nggak ngerti dah. Ini kok dandanannya lain daripada yang lain, kayak jumbo. Apa? Kayak jumbo ada patilnya. Wah, bukan jumbo. Grame. Grame. Jangan grame, sebab kalau grame palanya botak. Gedean maksudnya. Gedean juga mulutnya lebar. Tolong Kenapa? Bilang anak gua Yati suruh keluar. Ini mungkin juga Emi nggak tahu, Mami nggak tahu. Nggak tahu ngapa? Emang rumah anak gua ini? Ini mah rumah dunungan saya. Di situ anaknya siapa namanya? Iya, dunungan lu kan anak gua. Ini dunungannya siapa? Yati. Wah, tak usah, tak usah, tak usah. Yang ngeledek gua. Ngeledek. Gua wajib ngeberhentiin pembantu, tahu nggak? Berhentiin, pengen tahu dah. Gak mana gua berhenti. Lah masa nyemberhentiin orang pendatang baru? Yati mah rumahnya itu yang sebelah. Mana? Itu yang sebelah. Ini rumah yang bertingkat. Lah, anak gua orang kaya. Iya, kaya tinggal kaya, tapi bukannya ini. Lu jangan sembarangan. Lah, jangan sembarangan gebuk lu. Bukan sembarangan gebuk, ini salah. Yati rumahnya belah situ, ini mah dunungan saya. Pak Amir Iya, ini. dunungan lu. Itu anak gua. Si Yati. Deh. Numpang, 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 gua masuk numpang. Oh, enggak bisa. Ngomong-ngomong, tas gua, pantesin gua enteng-enteng. Kenapa? Tas gua ketinggalan di warung, tolong ambil. Lah, emang siapa yang nyuruh ninggal? Gua lupa. Lah, lupa kawin kedel kemari. Cepetan, ada pakaiannya. Bodoh, bodoh, nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa. Gua mau masuk. Bukan, soalnya ini situ saya tahu. Biar bagaimana itu orang kebanyakan setan. Lah rumah siapa aja diakuin rumah anaknya. Kebanyakan setan, lu kira gua sarap? Enggak, bisa, enggak bisa. Gua mau, gua mau. Enggak bisa, enggak bisa, enggak bisa, enggak bisa, enggak bisa, enggak bisa. Orang mau masuk kagak boleh. Lu Oh, sombong. orang sinting, orang gila. Ati. Ti. Waduh, rumahnya hebat anak saya. Pajang-pajangannya. Ti. Ati. Man. Irman. Ya, masih tidur aja nih anak Ti. Ati. Itu bukan kamar tempat tidur, itu kamar tempat nongkrong. Tidur lagi. Tempat nongkrong. Ngomong aja jangan kuat, ini tempat nongkrong itu, ngomong aja jangan kuat-kuat, nanti dunungan saya bangun dia marah-marah lagi. Lah dunungan lu kan anak gua, kenapa? Kata anak situ kan kata di situ, tapi dia kan bukan anak situ. Tapi kalau bukan anak gua nggak mungkin gua kemari. Oh, masang ya, masang ya. Masa emang gua mereka lotre? Ini jangan kuat-kuat ngomong. Eh. Ya, lantas saya mau pelik ini. Ati. Orang kata rumah, dia mau miskin. Lu pembantu jangan kebangetan ribut tuh, gua tabung. Oh, jagoan di situ sekarang. Mau apa lu? Pembantu lu. Pembantu, pembantu. Nih, Dirman mah orang susah, orang miskin, anak ibu mah ya buatnya mah orang miskin. Ini mah di rumah saya mah kaya. Siapa bilang miskin? Buktinya kan rumahnya Ada tamu, Ren. Dirman. Ini orang Man. Wah. Sama-sama orang banyakan setan. Juragan ada lagi masang aja. Dirman. Sampai tabrakan begitu. Waduh, ini badannya apa gede banget ini, Man. Ini bukan gede, kembung. Waduh, besar sekali engkau. Ngomong pakai engkau kau segala. Dulu masih kecil, belum begini. Rambutnya lagi keriting, ya ini pipi pada tembem begini. Ini hubungan saya gak ada yang berani, gak ada yang berani sama dia. Gua setiap gua berani mantu gua, lu mau ngapa? Ya, dasar badak. Sembarangan lu badak. Aduh, saya bukan Dirman. Dirman rumahnya di sebelah sana. Udah dibilang. Cakep ya. Ibu juga kalau taksiran begini mau juga operasi plastik, cakep ya. Ibu juga pengen dioperasi nih. Ini mah bukan operasi plastik, kalau ini operasi ember. Main atau bukan? Bukan lu. Bukan lu. Ya, ini kan orang kata bukan. Nah, orang nggak ngerti dibilangin. Orang-orang ada tetamu, cepet nyari nasi. Oh, belum Hah? dikasih minum? Belum. Belum. Siapa bilang? Koret lu. Siapa yang ngerasain tadi makan kupahan kebo? Kupahan kebo sepet ya. Ini ibu nyari siapa, Bu? Waduh, pora-pora nggak kenal sama mertua, baru belum. Belum lama Mertua kan? saya udah mati. Ini lah. Udah hidup lagi. Bukan, mertua saya nggak kayak begini. Dirman, jangan ngaco. Oh, mata lu dikelabuin ya? Dia yang ngaco. Coba ibu buka kacamatanya, Bu. Lah, iya emang. Ya, Dirman. Dirman, anak. Kapan gua miskin? Lah Dirman kayak gini. Lah mantu gua, ngapa lu? Lah ini Dirman atau situ, tapi ini mau bukannya Dirman. Oh, lu galak sama gua. Lu kira gua nenek-nenek takut? Gua lu nenek-nenek takut, lu mau gua tahu emang nenek pemberani. Jadi ibu nyari Dirman sama Ya. nyari bininya. Iya, Si Bang. Ati. Ah, si Ati. Oh, Ati anak ibu. Iya, anak. Dirman mantu. Iya. Oh, rumahnya di sebelah, dia orang miskin. Miskin dia mau bambunya gede mau bambu. Siapa bilang miskin, Man? Man, kalau sama mertua. Bukan Man nih, Amir, Mir. Orang kata Gua kayak komedi. ya lu aja kalau sama apa yang buatan ini utang itu apa gua terpakai begitu. Man, kalau Mir. Mir, Man. Mir, Man. Bukan Amir Mor. Duduk ngomong, duduk ngomong. Ini. Ibu nggak percaya bahwa saya nih Amir bukan Dirman? Jangan suka kagak ngaku. Mertua jauh-jauh nyari, kemarin nyampe di sini. Iren, apa? Kualat lu, kualat. Dua raka lu. Supaya orang nggak gua ngaku mas. Sama mertua pakai kagak ngakuin. Biar jelek bagus mertua akuin dong. Iya kan? Ini Mau ngakuin gimana jalan dari mana? Kan ini yang salah bukan anak kita kan? Lu kenapa kagak Sekarang Iren panggil. Ini kalau kita nggak tahu bubaran rumah sakit Tangerang ini kan. Mau kira gua orang gila? Ya, orang yang bener mau mati dibilangin. Sekarang lu panggil, Bu Ati lu panggil, Bu Ati, suruh mari. Sekarang. Ya. Iya Pak kagak mengerti juga. Udah Iya kan? udah kaya sama mertua ngakuin. Ini ntar ibu lihat mantu ibu kemarin, anak ibu pada kemarin. Iya makanya emak tahu. Dirman ada di sini, Ati ada di sini. Mau udah pernah nanya di kelurahan. Pakaiannya keren amat. Iya dong. Lah, kalau kita pakai yang jelek-jelek, jatuhin mantu, jatuhin anak, tahu nggak? Oh, gitu. Ah, Penyanyi. nyanyi. Kayak penyanyi. Wah, emang saya ratu dangdut. Ini yang dipanggil Ratu Dangdut nih. Masa baru tahu sih sama mertua udah lama-lama. Oh, ini yang dibilang Camelia Malik ini. Wah, saya bukan Camelia Malik. Siapa? Saya Namanya siapa? Whitney Houston. Itu nama kecilnya. Nama kecil. Nama gede? Nama gede. Ah. Etikus Endang. Nama benernya? Nama bener. Ah. Nama benernya Susi Susanti. Bisa jadi nyanyi? Nyanyi? Ah. Wah, jangan tanya saya nyanyi. Bisa? Jangan ditanya. Bisa. Antepin aja jangan tanya. Ya namanya orang ratu dangdut sejelek-jeleknya juga bisa. Coba. Oh, pengen jajal? Iya. Pengen nyoba? Coba. Baiklah, kamu akan sebuah lagu dangdut. Ya, jangan Itu bohong. apa ngomong gitu? Ini saya komentar dulu sama penonton. Oh, jadi nyanyi ngerangkap MC. Iya. Ah, ngomong deh. Yang dinyanyikan oleh saya sendiri, Nori Sosilawati. Hah? Kok kalau ganti lagi ada 4 namanya? Nama saya mau banyak. Oh. Iya. Nyanyi. Nyanyi. Liatin. Emang lu merem apa? Pakai mata ya. Enggak, hidung. Kok pakai hidung? Iya, pakai mata.